Ar cyntaf Chwefror eleni, bydd y rheoliadau cwynion a chamymddwyn yn yr heddlu newydd yn dod i rym. Bydd y rheoliadau newydd hyn yn rhoi dysgu unigol a sefydliadol wrth wraidd yr heddlu, gyda phwyslais ar unionu pethau drwy gymryd camau clir a sicrhau canlyniadau adeiladol. Mae hyn yn beth da i'r heddlu, gan y bydd ymarfer myfyriol yn annog trafodaethau agored a gonest, gan ei wneud yn bosibl i feisydd i'w gwella gael ei nodi'n gynnar ac i gamau amyserol a chadarnhaol gael ei cymryd. Ac mae hyn yn beth da i'n cymunedau gan y bydd gorychwylwyr yn cael ei grymuso i ddelio â materion lefel isel yn fwy effeithiol ac effeithlon, a fydd y rhyddhau ein hadran safonau proffesiynol i ddelio â materion camymddwyn mwy difrifol. Bydd hefyd gan Gomisiynwyr yr Heddlu a Throseddau a'i timau rôl fwy i'w chwarae byddwn yn wneud yn y canlynol. Atal ymchwiliadau hirfaeth drwy ddwyn swyddfa annibynnol ymddygiad yr heddlu a'n hadran safonau proffesiynol i gyfrif os byddant yn methu a chwblhau ymchwiliad o fewn 12 mis. Gorychwilio'r broses adolygu pan fydd aelod o'n cymunedau yn dweud nad yw fodlon ar ganlyniad ei gwyn neu'r ffordd yr ymdrinwyd a'r gwyn. Mae rhan ganlynol o'n rhoi yn ymwneud am ymgysylltu â chymunedau ac annog adborth ar faterion a ffermiod yr heddlu. Yr hyn rydym yn ei gwneud yn dda a lle gallan wella. Mae'n ffordd o sicrhau fy mod i'n cael darlun cynhwysfawr o safbwyntiau a phryderon lleol sy'n helpu i lwyddo cynllun yr heddlu a throserau. Mwyn annog ein cymunedau i ymgysylltu â ni, rydym wedi datblygu ffilm wedi hanimeiddio sy'n amlinellu'r ffyrdd y gall bobl cysylltu â ni ac yn tynnu sylw at y ffaith bod gennym eiriolwyr cymunedol sy'n gallu ei helpu i gyflwyno adborth. Enghraifft, ei helpu i gwblhau ffurflen ar-lein neu gyfieithu ei hadborth. Caiff hyn ei gyhoedd ar ein sianeli cyfrangau cymdeithasol a bydd yn ffurfio rhan o'n gwaith ymgysylltu ar gymuned ehangach. Diolch yn fawr.